Moi, je voudrais que vous chantiez une chanson que j'adore, c'est Les Passantes. Alors, je ne sais pas si vous l'avez programmée. Mais... Non, pas du tout, alors. Hein. Bon, alors, vous allez me chanter Les Passantes. Ah oui, ça c'est pas parce que là, il a fait. C'est ma soirée, j'ai le droit d'exiger, non? Ah oui, absolument. Ah, déjà, comment dire? Je crois que c'est en la mine. Je veux dédier ce poème à toutes les femmes qu'on aime pendant quelques instants secrets, à celles qu'on connaît à peine, qu'un destin différent entraîne et qu'on ne retrouve jamais. À celle qu'on voit apparaître une seconde à sa fenêtre et qui presque s'évanouit, mais dont l'aspect si lointain et si gracieux et cruel qu'un homme de main épanoui. À la fine et souple valseuse qui vous semble triste et heureuse par une nuit de carnaval, qui vous dit c'est inconnu mais qui est chaleur. À la campagne de voyage, dont les yeux charmants paysages font paraître pour le chemin qu'on est seul peut-être à comprendre et qu'on laisse pourtant descendre sans avoir effleuré la main. Chers qui sont déjà grises et qui vivent des heures grises, près d'un être trop différent. Inutile folie, laissez voir la mélancolie d'un avenir désespérant. Chères images aperçues, espérance d'un jour déçu, vous serez dans l'oubli. Demain, pour peu que le bonheur survienne, il est rare qu'on se souvienne des épisodes du chemin. Mais quand on a manqué sa vie, on songe avec un peu d'envie. Au baiser qu'on n'osa pas prendre, au cœur qui doit vous attendre, aux yeux qu'on n'a jamais revus. Alors, au soir de lassitude, tout en peuplant sa solitude, les fantômes du souvenir
on pleure les lèvres absentes de toutes ces belles passantes que l'on n'a pas su retenir. C'est pas trop ça d'abord cette chanson, les paroles ne sont pas de moi, elles sont d'Antoine Paul. Et d'autre part, nous n'avions vraiment pas répété, on risquait vraiment de mettre non seulement l'esprit. Paul Stambouk, qui n'est pas grand chose, on risquait de pour André Michel.